Nyamira ase abamenyi abagutumika epara ya Egesieri omokonge na kiabira bakorawa no yokoburirie ekero kyobo msie wodi ya nyama ya jasa standasa banyarako bagweso kiana kugikeria okorosi wa kobegwe pare yo nonyana bonigo omo engineer Stanley Onyango korase kiombe kiakera aberika otana epare yo nigo yabetege korosi wa aso musingyo muyana boigo enibo yonsi nigo yatumegete asenchera ebwenete aso bwagachi wepare yo nigo kiombe yo kurwanirira abanyakonda korawana George Morara abeireka komochia okunererwa ko munyakonda uyotenerete epare yo nakuganya abamenyi b'kinsemecho gotumeka chinchera chibwenerete umuriki wito korase county ya Nyamira job mangina nyarako kirana sensemene gutwarigania orogotiro kubatia Igachi abamenyi ababiri bagotumika epara ekuru Egesieri omokonge iko kiabira eyo ekobwata nechiwodi ibere ya township ne ya Nyamaya niye gati ababiri bagwesokia na kwimurunganeria enchera epara yaberege korosigwa asabagoteba nigeta bekiri omoromu umya na gwatwa emetaro biya rikoleri bakuruka omoro kochiabu gochi kiabira para teraro ekororire bararo sikene kiabira isuku teraro isuku epara mna yagwente bate betalitanga bono ege para na twaro chiare metwe bare tele miria senjerengia epare yegere mire ekarimwe kabe kubnetiero entu tokurate yumushimi walitangani epare kwarani gubuya gatiga na limo konyara kobogerana n'umuntu na bono ngaite konye mno none yarenge mnaga kuri mbiye yarenge bono basare decide ikara bati epare nene gosarekere abe kali ikara bati yene mbakoma konge abangira gosenaki ensemo ya Justus Onyari Tandasa oyoraririe egangaye gochikwamereria ekero kyobo MCA bwe wodi ya Nyamaya nigonere abereka komochia omunyakonda oyueturi bagalio korosia epareye asekeria atebire buna nigeta rosirie asekerengo ekia ebwenerete korosiwa omo contractor yo etue pare ya rosi igate goteka advantage ngomo chumbe galenga way for punge games akamana gokora igagenda atebe nga yaerire konge abantu bage komoni ogenda gochinya mokenya moino tumere kiabira we ain't children of a lesser god we deserve our taxes to be used as supposed to be karonya sai 90 atu anjire tu anyorira gasheaka nande monto aire contract ya rosi epale no mwanonka what are you doing what is this we will not accept epale mo chumbe no goikagaiga koranje gente getanga na tuateba oyetale orengambu yekolire kolengana no mu engineer bwechipara chirensi ya kera ime county Nyamira asamalieta engineer Stanley Onyango nigatebire epare yo nigero siribuya no moro mu obete gotumekwa nigobete gupimwa ase ebirengo na gwanchiro gotumeka asate banige pare yo rosiri kolengana nechibesa chabegetwe asenseme yo that material it passed the lab test and it's a good one. What they want is politicking within that constituency which cannot bring in any progress. It is not only for this time you have called me from the TV side of it. This problem started all along in West Mugirango. bakoro no monyakiro b'abanyakonda abakorose chipara asamalita George Morara nigo babiri bakugikeria enjira abanyakonda babiri bagochandwa ekero bakorose chipara asasaba onde bwensi obwache engana igoro yokorose obuchipara ekyo kuliga chinchera chingi cyo kobeka ebiroro byabo anene mono asogotarira cyabisi cyakera nabo igotarira cyabisi cy'abanyakonda abantu de badiba de body eteneteria rote bareyo ya forto the procedures a contractor afford all the procedures and let us now wait and see because they will go there and inspect the road and see what the work that has been done contractor itayemo egento kama jotoga jingere na abantu baminta bale banini bagotreat ne contractor yetu omungwano minto atakira be protected ebara kora tenengiya nande abantu bakera da satisfied ne bara yarosiribuya ase bakanya abantu kotaswana ni siasa asokorosi wogwechipara kulinde kwa barairi bagalironge lyogokora amagenderero aragoje kubuna no mujumbe mutete ko inivogirira ne rinda soke na mujumbe kindokere bata ko defend a problem if mwana ita majibu mukunyora majibu kura se contractor munyora na majibu kura se kera that is final mujumbe era muko murwani rero siasa and we know inko reporteria Ndizi TV kura se county Nyamira Job Maangi.